641 chan geiya Pathen in angailutna eipui uva, tunia jong taona nei khom thei dinga, ni ja damsel a hin pui jeh uvin, hatchungnung Pathen eingailu pen u thangvahna in kimasapen uvin ahi. Pathen kamchang, date 30 January 2025 nikho a eihoupi nau, 36 le 37 hi kahin simdoh nom e. Napu napa teu khanga pat mun thuma, mun thuma kana umkhum vangin koimachan imacha ana hedoh pon. Ahinla tun jong nagam pumpiu mun soma kahin umkhum ding ahi. In, ijemtia nangho dou dinga vannoi mite ahung kitildoh jongle kicha hih uvin. Ajeh chu nagam pumpiuva Michael vantil in ngahmun asah ahitai. Tunia atahsan ho mi hampha nahiuve. Tunin napu napa teu khat anin, kalung ana toh jal le, tunia ka-o tahsan a, tuni chana eitahsan ho jal a, keiman Michael vantil, nagam u le nanam sung u kangasah ahi. Kacha a kasim a kahuhbit ding nahi bouve. Chan note a kitin, hiche thugol hi kap puma Pakai in aseidoh ahi. Eihoupi nikho uva chu kap puma Pathen in hiche thu hi eiseipeh u ahi. Tunin Pathen koma kipa